Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Panèka sèttong fasol. Wa mimma yu'tana bihi wa yata'akkadul amru bihi ihtiramul Qur'an. Nèka. Wa mimma, bân panèka satengnga dhâri bhârâng, yu'tana, sè èghâtèyaghi, bihi, ponapa kalabân ma. Wa mimma, bân panèka satengnga dhâri bhârâng, yu'tana, sè èghâtèyaghi, bihi, ponapa kalabân ma. Wa yata'akkadu, bân dhâddhi koko, al-amru, ponapa parènta, bihi, kalabân ma. Wa yata'akkadu, bân dhâddhi koko, al-amru, ponapa parènta, bihi, kalabân ma. Ihtiramul Qur'ani, dhinèng amolja'aghi Al-Qur'an. Ihtiramul Qur'an, dhinèng amolja'aghi Al-Qur'an. Min umurin, dhâri bânnya'-bânnya' parkara. Min umurin, dhâri bânnya'-bânnya' parkara. Qad yatasahal, sè tor kadhâng aghâmpangaghi, fiha, è dhâlem umur. Qad yatasahal, sè tor kadhâng aghâmpangaghi, fiha, è dhâlem umur. Ba'dul ghafilina, pasèra sabâgiyân bânnya'-bânnya' orèng sè loppa. Ba'dul ghafilina, pasèra sabâgiyân bânnya'-bânnya' orèng sè loppa. Al-qari'ina, sè maca Al-Qur'an. Al-qari'ina, sè maca Al-Qur'an, mujtami'ina, halè apol-kompol. Dhâbuna Imam Nawawi, di antara hal penting yang perlu diperhatikan ghânèka memuliakan Al-Qur'an dari hal yang sebagian orang kadang menganggap itu hal yang enteng dan hal biasa. Famin dzalika, maka panèka satengnga dhâri ka'dhissa' umur, famin dzalika, maka panèka satengnga dhâri ka'dhissa' umur, ijtinabud dhahiki, dhinèng ajhâuwin aghellâ', wal laghati, bân in-maènan. Wal laghati, bân in-maènan. Wal hadisi, bân acarèta, fi khilalil qira'ah, è nga'-tengnga'anna maca Al-Qur'an. Ijtinabud dhahik, dhinèng ajhâuwin aghellâ', wal laghat. Laghat nèka napa, ghi? Bisa in-maènan, bisa mè-rammè, la mè-rammè. Ijtinabud dhahiki, dhinèng ajhâuwin aghellâ', wal laghati, bân amè-rammè. Wal hadisi, bân acarèta, fi khilalil qira'ah, è dhâlem nga'-tengnga'anna maca Al-Qur'an. Illa kalaman, angèng dhâbu otabâ oca', yudtarru, sè èkabhuto, ilaihi, ponapa kalam. Illa kalaman, angèng dhâbu otabâ ca'-oca', yudtarru, sè cè' èkabhutona. Yudtarru, sè cè' èkabhutona, ilaihi, ponapa kalam. Dhâbuna Imam Nawawi, di antara hal sè penting diperhatikan, mon teppa'an maca Al-Qur'an biyasana nèka mon maca rèng-bhâreng. Biyasana bânnya' orèng nèka aghellâ', amè-rammè, acarèta. Nèka èpakon jhâuwin. Wal yamtasil, bân beccè' atoro'a pasèra orèng. Wal yamtasil, bân beccè' atoro'a pasèra orèng. Qaulallahi, dâ' ka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal yamtasil, bân beccè' atoro'a pasèra orèng, qaulallahi, dâ' ka dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa idza quri'al Qur'an," bân nalèkana èbâca Al-Qur'an, ponapa Al-Qur'an, "fastami'u," maka ngèdhingaghina dhibi'in kabbhi, "lahu," dâ' ka Al-Qur'an, "wa ansitu," bân neng-ennengnga dhibi'in kabbhi, "la'allakum," sopajâ dhibi'in kabbhi, "turhamuna," arèya ollè rahmat otabâ èkanèserra. "Wa idza quri'a," bân nalèkana èbâca Al-Qur'an, ponapa Al-Qur'an, "fastami'u," maka ngèdhingaghina dhibi'in kabbhi, "lahu," dâ' ka Al-Qur'an, "wa ansitu," bân neng-ennengnga dhibi'in kabbhi, "la'allakum," sopajâ dhibi'in kabbhi, "turhamuna," arèya èkanèserra dhibi'in kabbhi. Nèka biyasana mon ngajhi abhâreng. Mon ngajhi abhâreng biyasana. Darusan bâdâ sè maca, bâdâ sè ngèdingngaghi, bâdâ sè akantha, macem-macem. Kènga'è, dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa idza," napa? "Quri'a." Anapa ma' Allah ma' ta' adhâbu, "Wa idza qara'tum," bân nalèkana dhibi'in maca? Karena parènta ngèdingngaghi bâcaan Al-Qur'an nèka tidak hanya tertuju dâ' ka orèng sè maca, bân ta' parduli sèra sè maca Al-Qur'an ghânèka. Makana èpapadhi majhul, "Wa idza quri'a," bân nalèkana Al-Qur'an èbâca. Bân nèka juga mencakup napa? Al-Qur'an ollèna setelan dâri kaset, setelan dâri audio. Napa jhâ' bânnè orèng sè maca? Allah Ta'ala ta' adhâbu mon bâ'na maca, enten. Tapè adhâbu napa? "Wa idza quri'a." Mon Al-Qur'an èbâca. Sèra bhâi sè maca. Mangkana, sabâgiyân-sabâgiyân masyayikh, sabâgiyân-sabâgiyân kèyaè nèka ta' kasokan nyettel MP3 Al-Qur'an neng è po'-compo'na. Bânnè kèng ta' lebur ka Al-Qur'an. Kan kadhâng bâdâ ngghi, èsettel malolo full 24 jam bâdâ ngghi, kadhâng. È compo'na pasèra misalnya. Bânnè bhârâng jhubâ' bhunten. Kadhâng dhila tèdungnga, napa èkoca', pengantar tidur, nyetel Al-Qur'an. Padahal parèntana bânnè ghânèka. Napa? "Wa idza quri'al Qur'an." Kalau Al-Qur'an itu dibaca, ya kita harus mendengarkan. Konsekuensi dari ghulâ bân sampèyan nyetel Al-Qur'an MP3 full 24 jam, konsekuensinya adalah selama MP3 itu nyala, ghulâ bân sampèyan ta' ollè acarèta. Sanggup. Panjhennengngan, misalnya sampèyan kita nyetel Al-Qur'an MP3, èberri' sound kassa, per kamar full Al-Qur'an 24 jam, bâdâ kadhâng ghulâ toman dâpa' kamar kaloppaèn. Tapè orèng napa sè èkalako? Akantha. Bâdâ sè mangkèn. Enta' kèng nang kata bâdâ, ngghi. Enten, ngghi. Alhamdulillah, mon enten. Kèng mon bâdâ nèka, kita harus introspeksi diri, harus evaluasi diri. Bhendher carana lebur ka Al-Qur'an ghânèka. Al-Qur'an full 24 jam, atau mungkin ta' 24 jam. Saarè misalnya, Al-Qur'an, setel Al-Qur'an 24 jam. Odi' sal. Sedhengan sè èkalako orèng napa? Jhung ngèdingngaghi. Napa sè èkalako kadhâng? Aghâjâ', ghi kadhâng sambi napa? Kar-bakar sabârâng. Ya bânnè bhârâng jhubâ', ghi nyetel Al-Qur'an full 24 jam via MP3 bânnè bhârâng jhubâ'. Ghânèka bhârâng bhâghus. Tapè konsekuensina napa? Kodhu ngèdingngaghi. Kadhâng ghulâ bân sampèyan kadhâng, napa nyamana? Nyetel Al-Qur'an nang HP. Ghi' la tèdungnga nyabâ'. Misalnya ghulâ lebur ka sowarana Al-Ghamidi. Setel. Sabâ' sambi kèbâ tèdung. Dâremma hokomma? La ghulâ ta' abhânta hokom. Mungkin mon hokom masih ikhtilaf di kalangan ulama. Tapè nas Al-Qur'an nèka, "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u." Mon Al-Qur'an èbâca pokon èdingngaghi, masa èdina tèdung? Ya, bânnè bhârâng napa? Bhâghus. Cuman konsekuensinya kita harus napa? "Fastami'u lahu wa ansitu." Nah, nèka. Ya, kadang biar napa ya? Biar kelihatan, biar menjadi, mon bagi sebagian orang, malè menjadi suasana Qur'ani, ya, ngghi. Biar suasana Qur'ani, man-kaman setel Al-Qur'an. Itu bagus. Ghulâ mengakui itu bagus. Napa? Salah satunya napa? Biar syiar Islam itu sangat kelihatan. Semakin kelihatan. Tetapi jangan lupa, konsekuensinya adalah kita harus napa? Mendengarkan, dan diam. Iyâ, mon abâ' sambi alako, empon. Jhâ' nyettel Al-Qur'an, napa? Nyettel nasyid bhâi. Mon abâ' ta' siap ngèdingngaghi. Conto sampèyan, sambi atana', sambi akar-bakar, sambi napa misalnya. Ètèmbhâng nyettel Al-Qur'an, ango' nyettellan apa? Nasyid. Anapa polana ghânèka? Tako' abâ' ta' siap ngèdingngaghi. Iyâ, mon siap ngèdingngaghi, bhâghus. Hokomma dâ' remma? Ah, kaulâ ta' abhânta hokomma. Tako' ibadah ikhtilaf. Wal yaqtadi, bân beccè' atoro'a pasèra orèng, bima kalabân bhârâng, rawa sè ariwayataghi hu dâ' ka ma Ibnu Abi Dawud, pasèra Imam Ibnu Abi Dawud, an Ibni Umar, dâri Ibni Umar radhiyallahu anhuma, annahu, saongghuna pasèra Ibnu Umar, kana, panèka bâdâ pasèra Ibnu Umar, idza qara'a, panèka nalèkana maos pasèra Ibnu Umar. Idza qara'a, panèka nalèkana maos pasèra Ibnu Umar, Al-Qur'ana dâ' ka Al-Qur'an, la yatakallamu, maka ta' adhâbu pasèra, ta' bu-dhâbu pasèra Ibnu Umar. La yatakallam, maka ta' bu-dhâbu pasèra Ibnu Umar, hatta yafrugha, sampè' lastarè pasèra Ibnu Umar, hatta yafrugha, sampè' lastarè pasèra Ibnu Umar, mimma, dâri bhârâng, arada sè kasokan pasèra Ibnu Umar, ayyaqra'a, dâ' ka maos pasèra Ibnu Umar, hu dâ' ka Al-Qur'an, hu dâ' ka ma. Kana bâdâ pasèra Ibnu Umar, idza qara'a, panèka nalèkana maos pasèra Ibnu Umar, Al-Qur'ana dâ' Al-Qur'an, la yatakallam, maka ta' adhâbu pasèra Ibnu Umar, hatta yafrugha, sampè' lastarè pasèra Ibnu Umar, mimma, dâri bhârâng, arada sè kasokan pasèra Ibnu Umar, ayyaqra'a, dâ' kodhu maca pasèra Ibnu Umar, hu dâ' ka ma. Sayyidina Ibnu Umar, Sayyidina Abdullah bin Umar nèka, ketika maos Al-Qur'an, manabi kasokan maosa sajuz, maka ta' la-ghellâ' lastarè sajuz nèka, Ibnu Umar ta' bu-dhâbu bân pasèra bhâi. Ketika Ibnu Umar maosa surat Al-Baqarah misalnya, kasokan maosa Al-Baqarah, ta' la-ghellâ' marè Al-Baqarah ta' bu-dhâbu, makè èyoloka ta' nyambit. Makè èyoloka ta' nyambit. Yâ kadhâng tako' anu, marè koca' lu'-mamolu' ah, yâ, kata. Yâ, ghânèka urusan bâng-sèbâng. Kadhâng orèng ta' endâ' èrasanè èkoca' lu'-mamolu' ah. Dâ' remma, mon Ibnu Umar dâ' remma. Ibnu Umar nèka bodho amat can Ibnu Umar, coba Ibnu Umar. Napa? Engko' sè teptebbhân abhâreng bân Allah. Engko' sè teptebbhân bu-dhâbuwân bân Allah. Ta' endâ', ta' mau èganggu dâri orèng laèn. Kèng mon ghulâ bân sampèyan andi' prinsip aghâ' ghânèka, mon teppa'na ngajhi makè ganggu ta' kèra tolè. Ghâl-tongghâl sampèyan karowa, lebur ka sèttong cewek, raddhin sara. Sampèyan teppa'na abhânta wa-duwân, iyâ lo ta' kèra tolè, ghi. Bâdâ rèng binè'. Napa polè sampè' abhânta? Jhâ' ghân toju' pèngghirra lorong, misalnya. Bâdâ rèng binè' lèbât, "Iyâ, Bos. Aduh." Iyâ, lo nèka ta' nyambit, padahal bânnè teppa'na abhânta, ghun koro polana ngabâs. Nah, kita, nah, ketika membaca Al-Qur'an, yang kita baca itu napa? Al-Qur'an. Mon dhâbuna Kè Karor, karo neng è syair napa? Pon-telponan bân sèra? Ta' onèng syair Kè Karor. Enten ta' osa anu, enten teman maca. Ngen-sèngennan, napa ca'na ngen-sèngennan kalabân Al-Qur'an, pon-telponan bân Pangèran. Nèka orèng maca Qur'an. Lah, karena ada ngen-sèngennan bu-dhâbuwân sareng Allah. Maka, lamon ghulâ bân sampèyan benar-benar menikmati suasana itu, mestinya gangguan apa bhâi nèka ta' bisa mengganggu. Cuman, kenyataannya, kita ghâmpang èganggu. Artinya, ghulâ bân sampèyan nèka ghi' belum bisa menikmati membaca Al-Qur'an. Ta' bisa lagi. Berarti jhâ' dhusa, iyâ enten bânnè pas dhusa. Ta' bisa menikmati sini, ya. Bânnè pas dhusa, kèng ta' bisa menikmati. Iyâ, latihan, makè ghulâ padâ bhuto latihan, ya. Wa rawahul Bukhari fi sahihi. Wa qala, bân adhâbu, "Wa lam yatakallam." Maka ta' adhâbu pasèra Ibnu Umar hatta yafruga, sampè' lastarè pasèra Ibnu Umar, minhu, dâri ma. Dzakara, nyebbhut pasèra Al-Bukhari hu dâ' ka hadis nèka. Fi kitab tafsir, è dâlem kitab tafsir, fi qaulihi ta'ala, è dâlem dhâbuna Allah Ta'ala, "Nisa'ukum harsul lakum." Wa min dzalika, bân panèka satengnga dhâri ka'dissa' umur. Wa min dzalika, bân panèka satengnga dhâri ka'dissa' umur, al-abasu, dhinèng ain-main, bil yadi, kalabân tanang, wa ghairiha, bân laènna tanang. Wa min dzalika, bân panèka satengnga dhâri ka'dissa' umur, al-abasu, dhinèng ain-mainan, bil yadi, kalabân tanang, wa ghairiha, bân laènna tanang. Dhâbuna Imam Nawawi, termasuk hal yang mestinya dihindari adalah in-mainan kalabân tanang ketika maca Al-Qur'an. Lebbi ghulâ bân sampèyan, orèng nèka, orèng hafal Al-Qur'an nèka nang bab nèka bhâlâina anapa, bâbâjâna cobâ'na lebbi rajâ. Anapa? Polana abâ' ngandhâllaghi hafal makè ta' ngabâsa ka Qur'an, pas HP tegghu'. Kadhâng. Makè ghulâ padâ kadhâng, tinggal teppa'an loppa karo. Maca Al-Qur'an misalnya, sambi nyongngo' WhatsApp misalnya. Maca napa misalnya? "Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati." Nèka bhâlâina rèng hafal Qur'an. Bânnè karo ghulâ bân empèyan, bânnya' neng man-kamman, orèng hafal Al-Qur'an cobâ'na neng nèka. Seandainya ta' hafal Al-Qur'an, niscaya ta' kèra ollè cobâ'ân ghânèka. Misalnya maca Qur'an. Mon orèng ta' hafal Qur'an, bilâ maca sanèka. Ngghi. Kèng mon orèng hafal Qur'an, ollè cobâ'ân apa? Polana abâ'na la hafal, ta' ngabâs ka mushaf, pas HP-na sè ècongngo', sambi maca WhatsApp. Yo. "Wa ma ubarri'u nafsi, innan nafsa la ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi, inna rabbi ghafurur rahim." Nah. Iya kan? Nèka cobâ'ân rèng hafal Qur'an. Bânnè karo neng kanto, neng man-kamman. Makè neng man-kamman. Nèka. Wa min dzalika, bân panèka satengnga dhâri ka'dissa' umur, an-nadharu, dhinèng ngabâs, ila ma, dâ' ka bhârâng, yulhi, sè maloppa ponapa ma, yulhi. Wa min dzalika, bân panèka satengnga dhâri ka'dissa' umur, an-nadharu, dhinèng ngabâs, ila ma, dâ' ka bhârâng, yulhi, sè maloppa ponapa ma, wa yubaddidu, bân marosak ponapa ma, az-zihna, dâ' ka pèkkèran. Wa min dzalika, bân panèka satengnga dhâri ka'dissa' umur, an-nadharu, dhinèng ngabâs, ila ma, dâ' ka bhârâng, yulhi, sè maloppa ponapa ma, wa yubaddidu, bân marosak ponapa ma, az-zihna, dâ' ka pèkkèran. Abâli ka sè sabbhân kassa' can ghulâ sabbhân. Napa? Nèka. Sè èbahas Imam Nawawi nèka lamon maca Al-Qur'an sambi in-mainan. Lamon èbâlik. Ghulâ bânnè maca Al-Qur'an sambi in-mainan. Napa? Ghulâ nyongngo' HP sambi maca Qur'an. Nah, ente bâli, bhidhâ. Dhâri maga ghânèka laèn. Jadi, napa can illatta, napa can alasanna? Mon sampèyan maca Al-Qur'an sambi nyongngo' HP, itu yang bermasalah, yang dikritik oleh Syekh Imam Nawawi. Tapè mon èbâlik, ghulâ bânnè maca Al-Qur'an sambi nyongngo' HP. Napa? Ghulâ nyongngo' HP sambi maca Qur'an. Dhâri maga nèka. Makanya, ghânèka bhidhâ, ghi bhidhâ. Napa? Maca Qur'an sambi nyongngo' HP, atabâ nyongngo' HP sambi maca Qur'an. Mon nyongngo' HP sambi maca Qur'an, ta' napa. Ètèmbhâng sambi anyanyi. Ètèmbhâng sambi anyanyi. Conto misalnya, sampèyan neggu' HP, maca HP. Nyi-nyanyian sampèyan. Napa nyanyian? Napa nyanyian? Nyanyi. Kan ta' lebur. Sampèyan nyongngo' HP sambi maca Qur'an. Kan lebur. Tapè tergantung tempatta kèya, tergantung qarinah, tergantung kondisi. Lamon sampèyan teppa' neng è masjid, dâ' bârâ' karo maca Qur'an sè pas nyongngo' HP, ghânèka bânnè nyamaèn HP sambi maca Qur'an, mon ghâ' ghânèka. Napa? Maca Qur'an sambi nyongngo' HP. Neng è masjid, dâ' bârâ', neng è congkop, dâ' bârâ', misalnya. Maca Qur'an sambi neng sanèka, anèka bânnè nyongngo' HP sambi maca Qur'an. Tapè maca Qur'an sambi nyongngo' HP. Tapè mon sampèyan neng è mar-kamar, Neng è adâ'na kamarra mèsalla. Ju'-toju' dâ' lakona nyongngo' HP sambi maca Qur'an. La ghânèka teppa' mon èkoca' nyongngo' HP sambi maca Qur'an. Mon ghâ' ghânèka ta' masalah. Onèng anu, sampèyan, Nyai cara dâri Kediri, Nyai Hanna, kaloppaèn. Onèng, ta' onèng? Beliau nèka cè' tahqiq ka Al-Qur'an. Dâri sakèng tahqiq ka beliau nèka aghâbây jhâjhân, aghâbây dun-adun. Dâri ngantang sampè' molaèn bâdâ mikrofonna. Nèka beliau mon aghâbây jhâjhân, aghâbây jhâjhân neng è mosolla. Aghâbây jhâjhân neng ka'emma neng mosolla. Dâremma? Beliau nèka aghâbây jhâjhân sambi èberri' mikrofon, santrèna nyèma' kabbhi. Biyasa sih. Molaè dâri ngadunè teppong, napa karo sampè' aghurèng, marè, marè. Santrèna nyèma' kabbhi. Berarti ghânèka napa? Aghâbây jhâjhân sambi maca Al-Qur'an. Jadi tergantung tempat. Lamon tempatta sampèyan neng è masjid, tempatta sampèyan neng è mosolla, tempatta sampèyan neng è congkop, maca Al-Qur'an sambi neng sanèka. Lalu sampèyan mengatakan, "Ghulâ bânnè maca Qur'an sambi nyongngo' HP, tapè nyongngo' HP sambi maca Qur'an." Ghânèka napa? Sulit diterima. Kèng mon sampèyan neng è kamarra, neng adâ'na kamarra, misalnya. Sampèyan neng è ustad, misalnya, muallim sampèyan, neng è adâ'na kamarra, neng sanèka sambi maca Qur'an, kassa bânnè maca Qur'an sambi nyongngo' HP. Napa? Nyongngo' HP sambi maca Qur'an. Bagus mon ghâ' sanèka. Sè ta' bagus nèka ataè sambi maca Qur'an, nèka ta' bagus nèka. Ataè sambi maca Qur'an ta' bagus. Tapè salama ghânèka alako bhârâng-bhârâng sè ta' jhubâ'. Misalnya, asa'-massa' sambi maca Qur'an. Bagus. Asa'-massa' maca Qur'an. Napa? Aroko' ta' bisa maca Qur'an. Mula ta' bisa. Ta' bisa, mon aroko' ta' bisa. Jadi, bedakan ghi antara alako sambi maca Qur'an atabâ maca Al-Qur'an sambi alako. Baik. Wa aqbahu, bân panèka lebbi jhubâ', min hadza, dâri panèka, kullihi, sakabbhiyânna. Ponapa? An-nadharu, dhinèng ngabâs. An-nadharu, dhinèng ngabâs, ila ma, dâ' ka bhârâng, la yajuzu, sè ta' ollè, an-nadharu, ponapa ngabâs, ilaihi, dâ' ka ma. Wa aqbahu, bân panèka lebbi jhubâ', min hadza, dâri panèka, kullihi, sakabbhiyânna, napa, an-nadharu, dhinèng ngabâs, ila ma, dâ' ka bhârâng, la yajuzu, sè ta' ollè, an-nadharu, ponapa ngabâs, ilaihi, dâ' ka ma. Kal amradi, akadhi amrad, wa ghairihi, bân laènna amrad. Di antara sè cè' jhubâ'na polè, ngabâs bhârâng sè ta' ollè èabâs. Ngabâs orèng binè' misalla. Ngabâs orèng binè'. Ngabâs sè, pokokna ngabâs bhârâng sè ta' ollè èabâs. Fa innan nadhara, karna saongghuna ponapa ngabâs, ilal amradi, dâ' ka amrad. Amrad nèka napa? Amrad nèka rèng lakè' sè ghi' ta' tombu songot bân jhânggu'. Na'-kana' lakè' sè ghi' ta' tombu songot bân jhânggu' nèka nyamana amrad. Padâ bhâi ghânèka ghântheng atau bâ'-jhubâ', ghânèka nyamana amrad. Ghi? Sè ngoca' amrad nèka napa? Na'-kana' lakè'. Nah. Fa innan nadhar. Tapè nèka sè maksud amrad sè hasan, sè bhâghus. Mon aghâ' embiyan adâ' hokomma. Enggak, nèka kabbhi adâ' nèka. Napa polè rèng lakè', rèng binè' adâ' èsterro kan. Fa innan nadhar, karna saongghuna ponapa ngabâs, ilal amrad, dâ' ka amrad al-hasan, sè ghântheng, sè bhâghus, min ghairi hajatin, dâri laènna hajat, kabhutowan, haramun, panèka haram. Karna ngabâs dâ' ka amrad nèka haram. Sawa'un panèka padâ kana bâdâ ponapa nadhar bi syahwatin panèka kalabân syahwat, am bi ghairiha atabâ kalabân laènna syahwat. Asyahwat atabâ ta' asyahwat, nèka ta' ollè, yâ, mon bânnè kèng kabhutowan. Sawa'un panèka padâ, amina, aman al-fitnata dâ' ka fitnah. Sawa'un panèka padâ, amina, aman al-fitnata dâ' ka fitnah, aw lam ya'man atabâ ta' aman, ha dâ' ka al-fitnah. Padâ bhâi tako' ka fitnah atabâ ta' tako' ka fitnah, asyahwat atabâ ta' asyahwat, nèka hokomma haram. Nèka amrod, napa polè orèng binè'? Napa polè orèng? Lambâ' bâdâ kajhâdhiyân. Al-Imam Sibawaih. Teman ngèdhing nyama Imam Sibawaih? Imam Sibawaih nèka morèdda Imam Khalil sareng Imam Al-Akhfash. Ghântheng. Bânnè karo ghântheng, salaènna ghântheng, ro'om. Salaènna ghântheng, ro'om. Bânnè kèng amènnya'an, kèng lakar ro'om bâwâ'an. Imam Sibawaih nèka. Ro'om jhâmbhu, napa bâdâ adhâbuwâghi ro'om jhâmbhu, bâdâ adhâbuwâghi ro'om apel. Ro'om. Bânnè kèng amènnya'an. Ghântheng. Dhing ngajhi ka ghuruna nèka dhi ghuruna soro neng budi. Dhing ngajhi dhi ghuruna soro neng budi. Malè ghuruna ta' ngoladhin. Anèka. Ta' ngabâs. Hadza, dhinèng panèka, huwa al-mazhab, panèka mazhab as-sahihu, sè sahih, al-mukhtar, sè èpèlè. Indal ulama, mongghu ulama. Wa qad nassa, bân ongghu-ongghu menegaskan. Wa qad nassa, bân ongghu-ongghu menegaskan, ala tahrimihi, atas kaharamna an-nadhar, ala tahrimihi, atas kaharamna an-nadhar, al-Imam Syafi'i, pasèra al-Imam Asy-Syafi'i. Wa man, bân orèng, la yuhsa, sè ta' èbitong, ponapa man, minal ulama, dhâri ulama. Wa qad nassa, bân ongghu-ongghu menegaskan, ala tahrimihi, atas kaharamna an-nadhar, al-Imam Syafi'i, pasèra Imam Asy-Syafi'i, wa man, bân ulama, atabâ orèng, la yuhsa, sè ta' èbitong ponapa man, minal ulama, dhâri para ulama. Artèna, sudah banyak ulama yang menegaskan aghâ' ghânèka. Wa daliluhu, bân dhinèng dalilla, qauluhu ta'ala, panèka dhâbuna Allah Ta'ala. Qul lil mu'minina, qul, adhâbuwâ sampèyan Nabi Muhammad, lil mu'minina, dâ' ka bânnya'-bânnya' orèng mu'min lakè'. Qul, adhâbuwâ sampèyan Nabi Muhammad, lil mu'minina, dâ' ka bânnya'-bânnya' orèng mu'min lakè', yaghuddu, sopajâ mamaddhem pasèra kabbhi mu'minin, min absarihim, dhâri bânnya'-bânnya' panèngalla mu'minin. Èpakon maddhem, jhâ' ngabâs bhârâng sè haram. Wa li'annahu, bân karana saongghuna ponapa al-amradil hasan. Wa li'annahu, bân karana saongghuna ponapa al-amradil hasan fi ma'nal mar'ah, panèka è dhâlem ma'nana orèng binè', artèna padâ bân orèng binè'. Bal, bâli', rubama, tor kadhâng, kana bâdâ ba'dhuhum, pasèra sabâgiyân kabbhi al-amradil hasan. Bal, bâli', rubama, tor kadhâng bâdâ, bal, bâli', rubama, tor kadhâng bâdâ, tor kadhâng, rubama, tor kadhâng, kana bâdâ ba'dhuhum, pasèra sabâgiyân kabbhi al-amradil hasan, au katsirun, atawa sè bânnya', minhum, dhâri kabbhi al-amradil hasan, minhum, dhâri kabbhi al-amradil hasan, ahsana, panèka lebbi bhâghus, min katsirin, dhâri bânnya', minan nisa, dhâri orèng binè'. Dhâbuna Imam, orèng lakè' nèka dhâri sakèng ghântengnga kadhâng lebbi raddhin ètèmbhâng orèng binè' kadhâng. Kadhâng. Ri'-bâri'in ollè sanapa bulân, kassa' neng è YouTube tersebar orèng lakè' aihram, tongghâlla orèng, bâdâ orèng mowana raddhin. Raddhin. Haji, umroh. Tapi pakaiannya persis orèng lakè' asli kan. Mon èbhândhingngaghi bân rèng binè', ghânèka raddhinan bân rèng binè'. Ternyata orèng lakè'. Wa yutamakkanu, bân memungkinkan, bân èpamemungkinkan ponapa al-amradul hasan, min asbabir raibah, dhâri bânnya'-bânnya' sebab-sebab kacurigaan, fihi, è dhâlem al-amradil hasan. Wa yutasahhalu, bân èangghep ghâmpang atabâ èpaghâmpang. Wa yutasahhalu, bân èpaghâmpang, min turuqis syarri, dhâri bânnya'-bânnya' jhâlân kajhubâ'ân, fi haqqihi, è dhâlem hakka al-amradil hasan, ma ponapa bhârâng la yatasahhalu, sè ta' dhâddhi ghâmpang, fi Fi ghairihi. Nang kètab sampèyan napa? Napa? La'alla shawab fi haqqi ghairihi. La'alla shawab fi haqqi ghairihi. Nèka la'alla shawab fi haqqi ghairihi. Wa yutasahhal, bân dhâddhi ghâmpang, min turuqis syarri, dhâri bânnya'-bânnya' jhâlânna kajhubâ'ân, fi haqqi, dhâlem hakka al-amradil hasan, ma ponapa bhârâng, la yatasahhal, sè ta' dhâddhi ghâmpang, fi haqqi ghairihi, è dhâlem hakka laènna al-amradil hasan. Artèna napa? Untuk menuju kajhubâ'ân melalui al-amradil hasan nèka lebih memungkinkan bân lebih bânnya', lebih ghâmpang ètèmbhâng dâ' ka orèng binè'. Maksudnya, dhuli Imam Nawawi. Alako kajhubâ'ân dâ' ka al-amradil hasan nèka lebih mudah dan lebih memungkinkan ètèmbhâng alako kajhubâ'ân ka orèng binè'. Nèka dhâbuna Imam Nawawi. Fakana, maka bâdâ, tahrimuhu, ponapa haramma an-nadhar ilal amradil hasan, aula, panèka lebih utama. Fakana, maka bâdâ, tahrimuhu, ponapa kaharamna an-nadhar ilal amradil hasan, aula, panèka lebih utama. Wa aqawilus salaf. Jhâ' rèngan polana sajennis bân rèng lakè', dhâddhi lebih ghâmpang alako dhusa ètèmbhâng alako dhusa bân orèng binè'. Mangkana, usaha pajhât lebbi haramma. Anapa? Pola lebbi ghâmpang alako dhusa. Wa aqawilus salaf, bân dhinèng bânnya'-bânnya' dhâbuna ulama salaf, fit tanfir, è dhâlem maburu, minhum, è dhâlem maburu. Maksudnya è dhâlem ajhâuwin. Wa aqawilus salaf, bân dhinèng bânnya'-bânnya' dhâbuna salaf, ulama salaf, fit tanfir, è dhâlem majhâu atau maburu, minhum, dhâri kabbhi al-amradil hasan, aktsar, panèka lebbi bânnya', min an tuhsa, dhâri kodhu èbitong. Artèna dhâri sakèng bânnya'na ta' bisa èbitong. Wa qad sammuhum. Bân ongghu-ongghu anyamaè pasèra kabbhi salaf, hum, dâ' kabbhi. Wa qad sammu, bân ongghu-ongghu anyamaè pasèra kabbhi salaf, hum, dâ' kabbhi al-amradil hasan, al-antan, dâ' ka antan. Antan nèka artèna napa? Amis. Natnun nèka amis. Likaunihim, karena bâdâna kabbhi pasèra al-amradil hasan mustaqdarin, panèka sè kajhit-jhidhin syar'an, secara syar'an. Yang alhamdulillah, untuk Indonesia secara umum, al-amradil hasan nèka èkala' sabiyasa. Neng è pong-kampong, sadhisa man-kamman, nèka biyasa. Ngabâs na'-kana' sè ghi' kènè', kan biyasa orèng kabbhi, kan? Alhamdulillah. Tapè lamon di beberapa negara, di beberapa negara nèka marèngès. Di beberapa negara sè biaya untuk menikah nèka cè' larangnga. Ghulâ ta' nyebbhut nagarana. Yang bâdâ. Nagarana nèka larang untuk akabin. Untuk abinè, ngabin orèng binè nèka cè' larangnga. Bhuto pèssè ratosan juta. Saèngghâna bânnya' orèng neng ka'assa nèka ta' lem abinè. Bânnè kèng ta' terro abinèya, ta' lem abinè. Anapa? Ta' mampu. Polana mon abinè neng ka'assa nèka, pertama, kodhu siap andi' roma. Sè dhin dhibi', bânnè ngampong ka rèng towa, towa ka mattowa. Siap roma dhin dhibi'. Mobil dhin dhibi'. Mon orèng ghi' ka bâbâ 30 taon, ka'emma sè mampuwâ andi' roma bân mampuwâ mellè mobil dhibi'? Malarat. Sehingga neng è naghârâ ghânèka, orèng bânnya' sampè' omor 40 nèka ta' lem abinè. Bânnè kèng ta' terro abinè. Akhirnya napa? Yang dilampiaskan sèra? Al-amradul hasan. Nèka neng beberapa negara ghulâ ta' nyebbhut. Untuk Indonesia, alhamdulillah, kalabân barokana akabin ta' larang, panyakèt aghâ' ghânèka ta' tumbuh neng Indonesia. Mangkana neng Indonesia, bâdâ tatangghâ ghulâ nèka. Sè binè' omor 16, sè binè' omor napa 15, 16 sè binè'. Sè lakè' omor 18, akabin. 18 aghâ' embiyan, akabin, dhâddhi akabin. Anapa? Modâ, mahar modâ, biayana modâ. Sehingga nah, ghâ' ghânèka ta' terjadi. Dan bahkan di beberapa lembaga di Indonesia, nèka di pendidikan SMP, pendidikan SMP bân pendidikan, napa, tingkat SMP bân SMA, tingkat MTS bân aliyah. Nèka lakar sengaja didatangkan guru-guru perempuan. Jadi santrèna lakè' kabbhi, nèka lalu didatangkan guru napa? Perempuan. Napa tojjhuwânna? Agar santrèna nèka andi' kecenderungan ka rèng binè'. Malè ghânèka. Jadi guruna èpabinè'. Sehingga napa? Santrèna kabbhi ta' andi' kecenderungan ka al-amradil hasan. Kecenderungannya ka kamma? Ka rèng binè', Mas. Anapa? Polana nangghâlâ rèng binè'. Bân salah satu psikolog, dalam ilmu psikologi anak, nèka kan bâdâ atorannya, na'-kana' nèka. Lamon omor sekian, dâri sèttong ka omor 2 taon nèka, na'-kana' nèka pas serrèng apolong bân embu'na. Lakè' atau binè' apolong bân embu'na. Dâri 2 ka sanapa nèka, padekkat ka kabbhi. Dâri 2 napa sampè' 9 sanèka ka bârâmpa kaloppaè dulu. Nèka didekatkan kabbhi, ka embu' bân ka eppa' padekkat. Dâri kemudian ka attas 12, nèka èsoro apolong bân sèra. Bân sakanca'an sè beda jenis jhughân. Soro, nèka cara psikologi, tanpa kita membicarakan hukumnya, nèka psikologisnya. Anapa? Ma'lè kecenderungannya nèka normal. Nèka bâdâ atoran ghâ' ghânèka. Jadi na'-kana' kènè' nèka, molaè ghi' kènè' nèka, kecenderungannya nèka harus diator dâri rèng towa. Mon sampèyan ghu'-lagghu' andi' ana' lakè', lebur amaèn tor-motoran, normal. Ngghi. Kèng mon andi' ana' lakè', lebur amaèn boneka, jhâ' berri'. Sènga' jhâ' mellèyaghi. Anapa? Karena nèka untuk mengatur kecenderungan anak, perlu diatur, perlu diarahkan. Mangkana mon na'-kana' lakè' mellèyaghi napa? Tor-motoran, dâ' sapèdaan, bot-robotan, apa polè? Bot-robotan sè aperrang, Ultraman, Batman, itu penting. Mon andi' ana' binè' mellèyaghi napa? Boneka. Nèka untuk mengarahkan kecenderungan. Lamon na'-kana' binè', ghi' kènè' mellèyaghi tor-motoran, dâ' sapèdaan, tomboy. Ngalakè'. Jadi, diarahkan. Termasuk dalam pergaulan, nèka. Nah, Indonesia, alhamdulillah. Indonesia, karena yang ghellâ', biaya nèka modâ. Jadi, kecenderungan-kecenderungan itu, alhamdulillah, aman. Mangkana sampèyan, mon la abinè, dhuli abinè. Jhâ' ghulâ ghi' asakola ghi' mondhuk, kita kan ta' napa. Akuliah sambi abinè. Oke. Yang berdua. Tapi ndak. Dulu ada contohnya, siapa? Syekh Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti. Beliau itu menikah, mon ta' kalèro, umur 18 tahun. Ghi' ta' akuliah, menikah. Rajina justru lebih seppo dari beliau, napa umur 21 sanèka. Menikah. Saamponna menikah, lalu beliau kuliah di Al-Azhar. S1, S2, S3, sampai beliau jadi profesor. Dan sampai kitab yang beliau karang nèka dikaji di seluruh dunia, sampai termasuk neng kantowan. Nèka banyak mengkaji kitab-kitab Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Beliau itu menikah umur sanapa? Sekitar umur 18 napa 19. Tapè pagghun lanjut sekolah, lanjut kuliah, lanjut ngajhi pagghun. Buh, napa ma' dâpa' ka nèka? Bab Al-Qur'an. Wa amman nadhar, bân anapun dhinèng ngabâs ilaihi dâ' ka al-amradil hasan fi halil bai' è dâlem partèngkana mellè, wasyira', ajuwal, wal bai' wasyira' bân mellè, wal akhdhi bân ngala', wal ata' bân aberri'. Bân apa kènè? Wa tatbib. Bhender, nèka sè sala. Nèka wa tatayyub, nèka kalèro. Sè bhender wa tatbib bân pangobatan. Wa ta'lim bân ngajhâr. Wa nahwiha bân upamana nèka kabbhi nèka. Min mawadhi'il hajah, nyatana dhâri bânnya'-bânnya' kannengngan bhuto. Min mawadhi'il hajah. Wa amman nadhar bân anapun dhinèng ngabâs ilaihi dâ' ka al-amradil hasan fi halil bai' è dâlem kabâdâ'ân ajuwal, wasyira' bân mellè, wal akhdhi bân ngala', wal ata' bân aberri', wa tatbib bân ngobatèn atabâ aghi ngobatè, wa ta'lim bân ngajhâr, wa nahwiha bân upamana, min mawadhi'il hajah, nyatana dhâri bânnya'-bânnya' kannengngan bhuto, fa jaizun, maka panèka ollè, lid darurati, karena darurat. Ta' napa mungkin dalam rangka transaksi, padâ bân ka orèng binè'. Lakin tatapèna yaktasiru ngala' cokop pasèra an-nadhir pasèra orèng sè ngabâs. Lakin tatapèna yaktasiru ngala' cokop an-nadhiru pasèra orèng sè ngabâs ala qadril hajah, atas okoran kabhutowan. Lakin tatapèna yaktasiru ngala' cokop an-nadhir pasèra orèng sè ngabâs ala qadril hajah, atas okoran kabhutowan. Ngala' sakabhutowan. Wala yudimu bân ta' malanggheng pasèra an-nadhir. Wala yudimu bân ta' malanggheng, ta' malanjhâng pasèra an-nadhir, an-nadhar dâ' ka ngabâs min ghairi daruratin dhâri laènna darurat. Wa kadza bân akadhi panèka al-muallim dhinèng orèng sè ngajhâr. Wa kadza bân panèka al-muallim dhinèng orèng sè ngajhâr, innama yubahu, pastèna èollèyaghi, lahu è kandi' muallim, lahu è kandi' muallim, an-nadharu, ponapa ngabâs, alladzi sè yahtaju bhuto pasèra muallim ilaihi dâ' ka alladzi. Dhâddhi ngabâs sakabhutowan. Wa yahrumu bân haram alaihim atas kabbhi orèng. Kullihim sakabbhina orèng. Nah, ka Imam Nawawi ghânèka, kabiyasaan Imam Nawawi neng kitab nèka, aghâbây marji'ud dhamir kèng sabellunna ta' èsebbhut sèrana, ghi' orèng. Jadi, embiyan mon marji'ud dhamir, ta' osa sang-posang, nèka bâli ka kamma kèya. Sè pentèng pon sesuai bân pemahaman, wis, orèng nèka. Sèra, orèng. Sèra bhâi. Wa yahrumu bân haram alaihim atas sakabbhi orèng, kullihim sakabbhina orèng, fi kullil ahwal, è dâlem sabbhân-sabbhân kabâdâ'ân, napa? An-nadharu ponapa ngabâs bi syahwatin kalabân syahwat. An-nadharu ponapa ngabâs bi syahwatin kalabân syahwat. Haram ngabâs kalabân syahwat. Wa la yakhtassu bân ta' khusus ponapa an-nadhar bi syahwah. Wa la yakhtassu bân ta' khusus hadza ponapa panèka an-nadhar bi syahwah bil amradi dâ' ka amrad. Ta' khusus ka amrad. Bal bâli yahrumu haram. Ala kulli mukallafin, atas sakabbhina orèng mukallaf. Bal bâli yahrumu haram ala kulli mukallafin, atas sakabbhina orèng mukallaf. An-nadharu, ponapa ngabâs, bi syahwatin, kalabân syahwat. Haram ngabâs kalabân syahwat kecuali ka binèna dhibi'. Ila kulli ahadin, dâ' ka sabbhân-sabbhân orèng. Ila kulli ahadin, dâ' ka sabbhân-sabbhân orèng, rajulan, panèka orèng lakè', kana bâdâ pasèra ahad, awimra'atan, atau orèng binè'. Ngabâs orèng lakè' atau orèng binè', mon ghânèka syahwat, maka hokomma haram. Sèra bhâi, ngabâs ka sèra bhâi. Muharraman panèka sè harammaghi, mahraman panèka sè mahram, kanat bâdâ al-mar'atu pasèra mar'ah, au ghairuha atau laènna mahram. Mahram atau ta' mahram? Makè mahram, mon ngabâs kalabân syahwat nèka hokomma ta' ollè. Ngabâs alè'en, ngabâs majâdi'in, ngabâs ponakanna. Mon asyahwat, ghânèka hokomma ta' ollè. Illa zaujah. Angèng binè, kecuali ka binèna. Illa zaujah, angèng binè. Awil mamlukah, atabâ budak sè èkaandi', allati sè yamliku ngaandi' pasèra orèng, al-istimta'a dâ' kenneng-sennengngan biha kalabân al-mamlukah. Illa zaujah, angèng binè, awil mamlukah, atabâ budak sè èkaandi', allati sè yamliku ngaandi' pasèra orèng, al-istimta' dâ' kenneng-sennengngan biha kalabân mamlukah. Kecuali binèna bân budak binèna. Baru ghânèka ollè èabâs kalabân syahwat. Bahkan mon ka binèna sampèyan, èanjurraghi ngabâs kalabân syahwat. Mon ka binèna. Abâs kabbhi ta' napa sampèyan mon ka binèna. Pola kenceng. Hatta qala, sampè' adhâbu ashabuna, pasèra bânnya'-bânnya' ulama'an kaulâ sadhâjâ. Hatta qala, sampè' adhâbu ashabuna, pasèra bânnya'-bânnya' ulama'an kaulâ sadhâjâ, yahrumu, haram, an-nadharu, ponapa ngabâs, bi syahwatin, kalabân syahwat, ila maharimihi, dâ' ka bânnya'-bânnya' mahramma orèng. Wa yahrumu, haram, an-nadharu, ponapa ngabâs, bi syahwatin, kalabân syahwat, ila maharimihi, dâ' ka bânnya'-bânnya' mahramma orèng. Bahkan ka mahramma nèka lamon, mon asyahwat, nèka haram. Ka bintihi, atakadhi ana' binèna orèng, wa ummihi, bân embu'na orèng. Ngabâs embu'na, ngabâs ana' binèna, asyahwat nèka haram. Mangkana neng Indonesia beberapa kali terjadi kasus. Napa? Merkosa ana'. Bâdâ. Bâdâ. Bânnè merkosa, ngabin embu'na bâdâ. Embu' kandungnga. Neng kamma sabbhân ghulâ mangghi neng è berita, neng mon ta' kalèro neng daerah Jawa Barat. Mon ta' kalèro neng è kabupaten napa Sukabumi napa Garut. Sukabumi kan. Terjadi. Jadi bânnè bhârâng mustahil. Bânnè bhârâng mustahil. Wa 'alal hadirina. Bân panèka. Wa 'alal hadirina, bân panèka attas bânnya'-bânnya' orèng sè hadir. Wa 'alal hadirina, bân panèka. Wa 'alal hadirina, bân panèka attas bânnya'-bânnya' orèng sè hadir. Majlisal qira'ah, dâ' ka majlis maca Al-Qur'an. Majlisal qira'ah, dâ' ka majlis maca Al-Qur'an. Idza ra'au, nalèkana nangalè pasèra kabbhi hadirin. Idza ra'au, nalèkana nangalè pasèra kabbhi hadirin, syai'an, dâ' ka sèttong-sèttong, min hadhil munkarat, dâri panèka bânnya'-bânnya' kamongkaran. Min hadhil munkarat, dâri panèka bânnya'-bânnya' kamongkaran, al-madzkurat, sè èsebbhut. Au ghairiha, atabâ laènna madzkurat. Sè èsebbhut atau sè èsebbhut. Dâremma, ayyanhau, dhinèng kodhu anyegghâ pasèra kabbhi hadirin. Ayyanhau, dhinèng kodhu nyegghâ pasèra kabbhi hadirin, anhu, dâri syai'an. Anhu, dâri syai'an. Nah, dhâbuna Imam Nawawi, pasèra orèng sè mangghi'in kamongkaran-kamongkaran neng majelis qira'ah nèka, maka èpakon nyegghâ, ala hasabil imkan, attas sakadâr kamongkinan. Ala hasabil imkan, attas sakadâr kamongkinan. Bil yad, kalabân tanang, liman, è kandi' orèng, qadar, sè mampu pasèra man. Bil yad, kalabân tanang, liman, è kandi' orèng, qadar, sè mampu ponapa man, pasèra man. Mon mampu kalabân tanang, kèya nyegghâ kalabân tanang. Wa bil lisani, bân kalabân lèsan, liman, è kandi' orèng, ajaza, sè ta' mampu pasèra man, anil yad, dâri tanang. Wa bil lisan, bân kalabân lèsan, liman, è kandi' orèng, ajaza, sè ta' mampu pasèra man, anil yad, dâ' ka tanang. Mon ta' mampu neggur kalabân tanang, teggur kalabân lèsan. Wa qadara 'alal lisan, bân mampu pasèra man, 'alal lisan, attas lèsan. Wa illa, bân lamon bhunten, fal yungkir, maka becce' ingkara pasèra man, bi qalbihi, kalabân atèna man. Wa illa, bân lamon bhunten, fal yungkir, maka becce' aingkara pasèra man, bi qalbihi, kalabân atèna man. Dhâddhi, bânnya'-bânnya' kamongkaran kasanapa'an, kamongkaran-kamongkaran, aghellâ' teppa'na maca Al-Qur'an, mè-rammè teppa'na maca Qur'an, Mangkènan nèka kabingkèngan mangkèn, ghulâ ngèdhing carètana sè bâdâ neng kanto. Nèka santrè dhing bâdâ neng masjid sebbhut amè-rammè. Akantha, ongghuwân. Dhing kadhâ' ta' sholat berjamaah. Ongghuwân. Rammè. Mon sabbhân, ghulâ ghi' ngadâ' neng kanto. Nèka adâ' rèng santrè amè-rammè akantha. Napa sè èkalako? Maca Qur'an sè bânnya' mon sabbhân. Adâ' ta' berjamaah kassa santrè maca Qur'an. Sè tahfidz, sè ta' tahfidz, maca Qur'an sè bânnya'. Mon ta' maca Qur'an, nondhu' ngèdhâ. Mon sabbhân. Mangkèn, ghulâ toman mangkèn polana. Bân almarhum Rahmat Ra'i toman acarèta ka ghulâ. Ghânèka. Bahwa santrè nèka tila napa? Tila adâ' ta' berjamaah sambi rammè. Bi-lebbi kèyaè tila lastarè maghrib, kèyaè ta' langsung morok, kadhâng rammè. Iyâ. Atau lem Salasa, lem Jumat, marè maghrib, rammè. Mogok pasar. Mon sabbhân, sekitar sebelum taon 2008 nèka. 2007, 2006, 2005 nèka. Mon lem Salasa bân malem Jumat, kan marè maghrib subuh ngajhiyân. Nèka santrè neng è masjid lakar rammè. Tapè rammèna bânnè rammè akantha. Mon sabbhân. Napa rammè? Praktek bhâsa Arab. Sè maso' bhâsa Arab, praktek bhâsa Arab. Sè maso' bhâsa Inggris, praktek bhâsa Inggris. Mon sabbhân. Misal, ghulâ maso' markas bhâsa Arab. Berjamaah. Nèka mon marè maghrib, malem Salasa, malem Jumat. Nèka biyasana praktek bân kanca ghulâ bhânta bhâsa Arab, bhânta. Sè bhâsa Inggris, praktek bhâsa Inggris, bhânta. Mon sabbhân rammè ghânèka. Tapè ghânèka khusus malem apa? Malem Salasa bân malem Jumat. Lamon malem salaènna ghânèka sobung. Sobung. Bân santrè biyasana untuk menunggu sholat berjamaah, bânnè rammè akantha. Napa? Maca Al-Qur'an, mon sabbhân. Lah, sampèyan bisa memulai itu. Karena kebaikan itu bisa menular. Kebaikan bisa menular. Bisa dimulai dari sampèyan. Sampèyan dimulai dari masjid, pon jhâ' akantha maca Qur'an. Maca Qur'an. Ini jhâ' kakantha pon jhâ' endâ'. Barangkali nèka sampèyan niat napa? Niatèn memulai kebiasaan baik. Lamon kebiasaan sampèyan nèka ètèndhâ dâri santrè sè laèn, maka sampèyan ollè ghânjhârân kèya. Jadi, menunggu sholat berjamaah, baca Qur'an. Ya, jhâ' kabânta, jhâ' sambidin. Seumpamana orèng nèka sadar, sè ngajhâk kabânta ka sampèyan sadar, pas maca Qur'an kèya. Sampèyan salaèn ollè ghânjhârân maca Qur'an dhibi', ollè ghânjhârân nèka. Ètèndhâ, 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 ollè ghânjhârân jhâ' bânnya'. Jadi, nah, mulai dâri sampèyan sè bâdâ neng kanto, dhing la adâ' ta' sholat berjamaah napa? Maca Al-Qur'an. Jhâ' akantha. Niatèn memulai kebaikan. Ya, seumpama pas ètèndhâ dâri sè laèn. Menèka aku jhâ' ajhâlân ghânjhârân mèn akhili. Malèlè can orèng. Nah, iyâ. Faslun, panèka sèttong fasal. La tajuzu, ta' ollè, qiraatul Qur'an, ponapa maca Al-Qur'an. La tajuzu, ta' ollè, qiraatul Qur'an, ponapa maca Al-Qur'an, bil ajamiyyah, kalabân bahasa ajami. Bil ajamiyyah, kalabân bahasa ajami, sawa'un, panèka padâ. Ahsana, mabhâghus pasèra orèng, al-arabiyyah, dâ' ka bhâsa Arab, aw lam, otabâ ta' mabhâghus, aw lam yuhsin, otabâ ta' mabhâghus pasèra orèng, ha, dâ' ka al-arabiyyah. Maca Al-Qur'an kodhu kalabân bhâsa Arab. Mon maca tarjemahan, nèka ta' kèngèng. Dhâbuna Imam Nawawi. Mon maca Al-Qur'an. Mon biyân niyatta maca tarjemahan, ta' masalah. Sawa'un panèka padâ kana bâdâ. Sawa'un panèka padâ kana dhinèng bâdâ pasèra orèng. Sawa'un panèka padâ kana dhinèng bâdâ pasèra orèng fis sholati panèka dâlem sholat, am fi ghairiha atawa è dâlem laènna sholat. Fa in qara'a, maka lamon maca pasèra orèng biha kalabân ajamiyah. Fa in qara'a, maka lamun maca pasèra orèng biha kalabân ajamiyah fi sholati, dâlem sholat, lam tasihha, maka ta' essa sholatuhu, ponapa sholatta orèng. Lam tasihha, maka ta' essa sholatuhu, ponapa sholatta orèng. Dhâddhi, mon è dâlem sholat, maca kalabân salaènna bhâsa Arab, ajami nèka kan salaènna bhâsa Arab, maca terjemahan nèka ta' essa. Hadza dhinèng panèka la tajuz, madhhabuna, hadza dhinèng panèka la tajuz, madhhabuna panèka madhhab kaulâ sadhâjâ, wa madhhabu Malik bân madhhab Imam Malik, wa Ahmad bân Ahmad, wa Dawud bân Dawud, Dawud Adh-Dhahiri, wa Abi Bakrin Ibnil Mundhir bân Imam Abi Bakr Al-Mundhir. Nèka mayoritas ulama nèka, Pak. Wa qala bân adhâbu Abu Hanifah, pasèra Imam Abu Hanifah, yajuzu ollè dzalika ponapa ka'dissa' qiraatul Qur'an bil ajamiyah. Wa qala bân adhâbu Abu Hanifah, pasèra Abu Hanifah, yajuzu ollè dzalika ponapa ka'dissa' qiraatul Qur'an bil ajamiyah. Menurut Imam Abu Hanifah, ollè, ca'èpon. Wa tasihhu bân essa bihi kalabân qiraatul Qur'an bil ajamiyah, as-sholatu ponapa sholat. Tapè, dhâbuna ulama, nèka pendapat Imam Abu Hanifah di awal-awalnya. Di awal-awal Imam Abu Hanifah lakar memperbolehkan maca surat Fatihah kalabân bahasa Persia, bil Farisiyah. Tapè, dhâbuna Syekh Wahbah Zuhaili, itu pendapat Imam Abu Hanifah di awal-awal, yang pada akhirnya, dhâbuna, Imam Abu Hanifah menarik pendapat itu dan berubah mengatakan tidak boleh menggunakan, membaca Al-Quran dalam sholat dengan bahasa ajami, kecuali bagi orang sè ta' mampu. Wa qala Abu Yusuf, dan nèka Abu Yusuf nèka muridda Imam Abu Hanifah. Wa qala Abu Yusuf, bân adhâbu pasèra Imam Abu Yusuf, wa Muhammad bin Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Abu Yusuf bân Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani nèka dua-duanya padâ muridda sèra Imam Abu Hanifah. Adhâbu napa muridda Imam Abu Hanifah, yajuzu ollè ponapa qiraatul Qur'an bil ajamiyah, liman è ka'dinto orèng lam yuhsin, sè ta' mabhâghus pasèra man al-Arabiyyah, dâ' ka bhâsa Arab. Artèna, ollè maca Al-Qur'an kalabân ajami bagi orèng sè ta' bisa berbahasa Arab. Wa la yajuzu bân ta' ollè ponapa qiraatul Qur'an bil ajamiyah. Wa la yajuzu bân ta' ollè ponapa qiraatul Qur'an bil ajamiyah, liman è ka'dinto orèng lam yuhsinu, sè mabhâghus pasèra man ha dâ' ka al-Arabiyyah. Mon bisa ngangghuy bhâsa Arab, ta' ollè. Anapa ma' ta' ollè? Karena Al-Qur'an panèka ketika diterjemahkan ke dalam bahasa lain, nèka akan mengurangi nilai-nilai keistimewaan Al-Qur'an berkurang. Oke. Ketika diterjemahkan dâ' ka bhâsa Indonesia, diterjemahkan dâ' bhâsa Inggris misalnya, nèka akan mengurangi nilai-nilai yang ada dalam Al-Qur'an versi bahasa Arab. Contoh misalnya, apa? "Inna a'tainakal kautsar." Coba terjemahkan ke bahasa Indonesia, napa? "Sesungguhnya Kami telah memberimu," napa? Telaga Al-Kautsar. Tila èobâ ka ghânèka. Sè asalla bâdâ madda ismun fasil, èlang madda ismun fasil. Sè asalla bâdâ gunnah, èlang gunnana. Sè asalla bâdâ tafkhim, tafkhimma èlang. Padahal mon aslina apa? Inna, kan in, gunnah kan? Na, a, napa? Madda ismun fasil. A'taina, bâdâ isti'la, a'taina. Po, isti'la. Kal, bâdâ hams. Al-Kautsar, telaga Kautsar. Nèka sifat-sifat sè ghânèka èlang kabbhi. Kan èlang, kan? Sombong. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Coba terjemahkan. Segala puji adalah milik Allah, Tuhan alam semesta. Nèka èlang kabbhi. Napa sè èlang? Coba. Alhamdu. Ha sè bâgiânna kalowar dâri huruf halqi, neng terjemahannya sobung. Lillahi, tarqiq sobung. Lillahi, bâdâ mad tabi'i, nèka sobung. Hi, ro, ro, tafkhim, nèka sobung. Rabbil alamin. Sobung. Segala puji adalah milik Allah, Tuhan alam. Nèka tadâ' kabbhi. Nèka padahal ghi' bhuru ghun karo napa? Ghun karo sifat-sifat huruf sè tadâ'. Bagaimana dengan diksi kata, pemilihan kata alhamdu? Nèka bâdâ i'jazah. Karena bahasa alhamdu kan apa? Segala puji. Bahasa Arab dari pujian, nèka bânnè karo sèttong. Bâdâ alhamdu, bâdâ al-madhu, bâdâ as-sana'u. Bânnya' bahasa Arab dari memuji nèka bânnya' napa? Hamdun polè, madhun polè, sana'un. Tapè, anapa ma' sè èpèlè neng Al-Qur'an, neng surah Fatihah ma' kata alhamdu? Karena alhamdu nèka ada nilai lebih daripada sè duwâ', daripada al-madhu bân as-sana. Bâdâ nilai lebih. Tapi ketika diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, bermakna segala puji. È dâlem bahasa Indonesia, pujian nèka sèttong bahasana, kalau puji, memuji, udah. Padahal neng bahasa Arab bâdâ bârâmpa? Bâdâ tello'. Napa? Alhamdu, al-madhu, as-sana'u. Kèng sè èpèlè dâri Allah napa? Alhamdu. Anapa? Karena kata alhamdu nèka ada keistimewaan ètèmbhâng kata al-madhu bân as-sana. Sapanèka jhughân dengan kosakata-kosakata lainnya yang ada dalam Al-Qur'an. Contoh, menciptakan. Dalam bahasa Arab napa? Bânnya'. Bâdâ khaliqun, pencipta. Bâdâ fatirun, pencipta. Bâdâ ja'ilun, pencipta. Kabbhi bermakna pencipta. Tapè sè èghuna'aghi Allah neng surat Fatir napa? Alhamdulillahi fatiris samawat. Anapa ma' kata fatir sè èpèlè dâri Allah? Ma' ta' adhâbu khaliqis samawati. Alhamdulillahi khaliqis samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan. Anapa ma' ta' adhâbu ghânèka? Ma' adhâbu fatir. Karena neng fatir itu ada rahasia yang tidak ada dalam kata khaliq. Tidak ada dalam kata ja'il. Ja'ilil malaikah. È budi ngangghuy ja'il. Ya, adâ' fatir, padahal sama-sama makna menciptakan. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi, ja'ilil malaikah. Ketika objeknya adalah langit dan bumi, Allah menggunakan kata fatir. Ketika objeknya malaikat, Allah sebut apa? Ja'il. Padahal antara fatir dan ja'il sama-sama bermakna menciptakan. Anapa ma' èpèsa? Karena ada rahasia-rahasia. Sedangkan itu ketika diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, sama. Alhamdu, segala puji lillahi, bagi Allah. Fatiris samawati, pencipta langit dan bumi. Ja'ilil malaikata, yang menciptakan malaikat. Sama. Itulah alasannya kenapa tidak boleh membaca Al-Quran dengan terjemahannya ketika masih memungkinkan dengan bahasa Arab. Anapa? Karena akan menghilangkan nilai-nilai yang ada dalam Al-Quran itu. Nèka diksi katanya. Laèn neng è balaghana dhâggi' laèn polè. Ghi' bhuru neng è sisi tajwid pon laèn. Secara hukum tajwid laèn antara versi bahasa Arab dan versi terjemahan. Yang kedua, diksi kata, pemilihan kata itu beda antara menggunakan yang bahasa Arab dengan yang terjemahannya. Jadi banyak perbedaannya. Makanya, Al-Quran, coba ambiyan Al-Quran, ngangghuy bahasa Arab. Ku ta' nyaman ngangghuy lagu Bayati Sika Nahawan Jiherka, kan? Coba sampeyan baca terjemahannya pakai lagu Nahawan Jiherka Bayati. Ros, oh, salbut. Salbut. Aman, dia pakai jebul jauh kenapa? Sega, agak rengicung, Mas. Nah, jadi, napa? Bhender dhâbuna ulama, nèka ta' ollè maos Al-Qur'an kalabân bahasa ajami. Napa bahasa ajami ghi' terjemahan, ya, Sa? Bagi orèng sè mampu. Ya, mon ta' mampu, ya, sudah remah. Bisa paham? Boleh napa pon? Boleh tanya lagi, nah, torè. Iya, torè. Dâlemma? Oke. Apa perbedaan alhamdu? Dhâddhi neng Al-Qur'an nèka ghi, segala napa nyamana? Segala pemilihan kata dalam Al-Qur'an itu ada rahasia yang tidak dimiliki oleh kata yang lain. Misalnya kata alhamdu, bân al-madhu, bân ats-tsana. Napa bhidhâna? Jhâu bhidhâna. Alhamdu, dhinèng sadhâjâna pojhi. Ats-tsana'u, dhinèng sadhâjâna pojhi. Al-madhu, dhinèng sadhâjâna pojhi. Bhidhâna napa? Bhidhâna nèka, lamon ats-tsana nèka pujiannya berbeda. Ats-tsana'ul jamil. Alhamdu nèka ats-tsana'ul jamil. Lamon ats-tsana, bâdâ sè jamil, bâdâ sè ta' jamil. Nèka, termasuk misalnya a'thaina. A'tha nèka napa a'tha? È dâlem bahasa Arab nèka, memberi nèka bânnya' bahasa Arab. Memberi napaan? A'tha polè napa? Tafaddhala polè, manaha polè, bânnya'. Tapè sè èpèlè neng Al-Qur'an, "Inna a'thaina." Ta' adhâbu, "Inna manahnakal kautsar." Bâgiyân nèka, bâdâ rahasiana. Kadhâng rahasiana ghulâ bân sampèyan ta' onèng, kadhâng ghulâ bân sampèyan onèng. Mon terro onènga sampèyan, oladhin kètab napa? Al-Furuqul Lughawiyah. Karangan Imam Abu Hilal Al-Askari. Catet nyamana kètabbhâ. Al-Furuq Al-Lughawiyah. Karangan sèra? Al-Imam Abu Hilal Al-Askari. Neng kassa, Al-Imam Abu Hilal Al-Askari ini kan menjelaskan perbedaan bahasa-bahasa yang ada kemiripan antara al-madhu, ats-tsana'u, sareng alhamdu. Perbedaan antara a'tha, tafaddhala, sareng manna, yamunnu, sareng manaha. Nèka padâ makna memberi. Termasuk misalnya buru, nèka bâdâ haraba, bâdâ nafara, nèka buru kabbhi. Tapè bâdâ-bâdâ rahasiana. Sampèyan mon terro ingin mendalam ghânèka, bâca napa, Kè Guru, kètab Al-Furuq Al-Lughawiyah. Al-madhu nèka laèn. Jadi, ada rahasia yang tidak dimiliki oleh kosakata yang lain. Sehingga dari ini, makana ulama nèka tentang adanya sinonim dalam Al-Quran. Ini sinonim, biyan. Napa sinonim? Dua kata yang beda, satu makna. Makana bâdâ ulama yang mengingkari itu dalam Al-Quran. Dhâbuna ulama nèka, ilmu Al-Quran tadâ' sinonim. Kenapa? Karena ketika meskipun maknanya sama, itu ada sisi yang berbeda. Agak misalnya al-madhu atau a'tha. A'tha bân tafaddhala, sama-sama makna memberi. A'tha bân tafaddhala sama-sama memberi. Apakah itu sinonim? Dhâbuna ulama nèka, enggak, itu bukan sinonim, itu beda. Kenapa? Kalau tafaddhala itu artinya memberi tanpa diminta. Kalau a'tha itu memberi secara umum, diminta atau tidak diminta. Nèka, bâdâ perbedaan kayak gini kan? Termasuk misalnya antara Rabbun bân Ilahun. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbil napa Rabbin artinya? Pangèran. Ilahun artinya napa? Pangèran. Anapa ma' ta' sebut Alhamdulillahi Ilahil Alamin? Anapa? Itu ada, termasuk mbiyan atakbir. Mbiyan atakbir tengah bâjâng ada remma. Allahu Akbar. Napa artinya Allahu Akbar? Allah yang Maha Besar. Maha Besar nèka bahasa Arab bânnya'. Sèttong, Akbar, dua, A'zam, tello', Abjal. Nèka padâ ma'na Maha Besar. Mbiyan, jhâ' sakènga bânnè neng solat, sampèyan ollè Allahu Akbar, Allahu Ajal, Allahu A'zam. Bisa. Tapè anapa ma' sè èpèlè kata Akbar? Karena di situ ada rahasia yang tidak dimiliki oleh kalimat yang lain. Mangkana, can kaulâ ghellâ', Al-Qur'an, ta' ollè maca Al-Qur'an kalabân terjemahan. Karena di situ telah mengurangi apa? Nilai-nilai yang ada dalam versi Arabnya. Nyarè mèyan dhâggi' kètab napa nyamana? Al-Furuq Al-Lughawiyah. Bukka' asar. Kabâlâ kabbhi perbedaan. Termasuk perbedaan antara niat, an-niyah wal azimah wal qasdu. Bâdâ niat, bâdâ azimah, bâdâ al-qasdu. Nèka tello' padâ mana asajjhâ. Tapi kenapa Rasulullah, yang disebut oleh Rasulullah nèka, "Innamal a'malu binniyat." Ma' ta' adhâbu, "Innamal a'malu bil qasdi." Ta' adhâbu, "Innamal a'mal bil azimah." Padahal tiga-tiganya punya makna yang sama. Nèka indahnya bahasa Arab neng ghânèka. Ada rahasia bâng-sèbâng. Termasuk misalnya neng Yasin. Yasin napa artèna Yasin? Yasin nèka asmana Rasulullah. Yasin, wahai Nabi Yasin. Neng surat Toha. Toha napa artèna Toha? Nabi Muhammad, wahai Nabi Toha. Anapa neng Toha ma' ngangghuy Toha, neng Yasin ma' ngangghuy Yasin? Ma' ta' adhâbu, "Ya Muhammad," misal. Neng è Toha ghântè Yasin apa bisa? Yasin kan padâ Nabi Muhammad sè tojjhu. Ghi. Kenapa? Karena masing-masing nama itu ada rahasia. Ada keistimewaan yang tidak dimiliki oleh nama yang lain. Kadang, "Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma." Kemudian neng ayat lain, "Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik." Wahai Nabi, kadang Allah manggil Nabi Muhammad nèka kadang dengan wahai Nabi, kadang dengan wahai Rasul. Boleh, itu kan sè tojjhu kan padâ kan Nabi Muhammad. Boleh ghântèn. "Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik." Boleh ghântè. "Ya ayyuhan nabiyyu balligh ma unzila ilaika min rabbik." Ta' ollè. Anapa? Karena neng ghânèka ada rahasia. Nèka alasanna anapa ma' ta' ollè maca Al-Qur'an kalabân terjemahan. Aè, oladhin kitab napa, Guru? Al-Furuq Al-Lughawiyah. Bisa paham? Jadi, masing-masing kalimat nèka dalam Al-Qur'an ta' ollè obâ. Bahkan satu huruf antara ma'rifat bân nakirah nèka jhâu ma'nana. Èpama'rifat bâdâ Allah, èpanakirah tadâ' Allah. Nèka jhâu ma'nana. Sehingga dhâbuna ulama, "Man ankara harfan minal Qur'ani kafara." Pasèra orèng sè ngèngkarè satu huruf pun dari Al-Qur'an, "mimma ajma'u alaihi wa lam yaqra bihi ahadun minal ulama kafara." Orèng sè mengingkari sèttong huruf dari Al-Qur'an, yang satu huruf itu sudah menjadi ijma' dan tidak ada perbedaan qiraat neng ghânèka, maka pas sampèyan mengingkarinya itu bisa menyebabkan kekafiran. Anapa? Karena satu huruf itu ada nilainya, ada maknanya. Kadang ghulâ bân sampèyan onèng ka ma'na, kadang ta' onèng. Begini, ya. Bisa paham? Bâdâ polè ya, torè. Sabung, ghi, mon sabung. Faslun, wa tajuzu qiraatul Qur'an bil qiraati sab'il mujma' alaiha, wallahu a'lam.